Кибәнең куймаган, син үзең дә ялкау, хатының булмаган. Исеңнән чыгарма. Сине бай вакытыңда дусларын мактады алдыңда, артыңда. Син кая барсаң да урының иде түрдә. Акчасыз күп артык, кырын яту гүрдә. Синдә мал беткәнен дусларың белделәр. Алдыңда, артыңда бот чабып көлделәр. Урмаган арышың ята кырда ятим. Хәтерең калмаса, бер-ике сүз әйтим. Урмаган арышың бер еллык табышың. Аны җил кыядыр, чыпчыклар җыядыр. Инде кыш та керде, игенне бетерде. Чаналар астында ак карлар шытырдый. Үзеңдә ялкаулык, хатыныңда аңкаулык. Кайда кышка азык, ачлыктан сакларлык? Күршеләр йөк төяп калага саттылар. Һәм җыйгач мул запас, бот сузып яттылар. Җиктеләр парадтан, өй салып нараттан. Синең йортта аш юк, туярлык таракан. Синең йорт балчыктан бөкрәйгән карчыктай, кимереп иске ипи ашыйсын тансыктай. Хатының, балаң ач ашарга булмагач, бу хәлне күргәнче йортыңны ташлап кач. Күршеләр бай булды. Ашлары май булды. Син ялкау, йоклагач, янчыгы сай булды. Иттеләр өмәләр, җыйдылар гөмбәләр, һәр михнәт соңында рәхәтле көн дә бар. Тик яткач, Ходаем, бирми мал сәбәпсез. Бишмәтен таланган, күлмәген сәдәпсез. Хак сүзне әйткәнгә киң күңелең тарайса, урыныңнан кузгалма, йоклый күр алайса. Кое-кто, кто понимает по-татарски, понял, чей адрес это было сказано. Я специально попросил, когда говорил, что этот стих хороший, я говорю, будет у нас коллеги, мы обязательно это расскажем. Потому что среди нас вот такие товарищи, к сожалению, есть. Ну, может быть, не здесь, а